Sabata yatha tinamva ndithu kuti olemekezeka bambo Richard Chimwendo Banda komanso olemekezeka bambo Vitumbiko Mumba amangidwa ndi apolisi mu mzinda wa Lilongwe pa milandu yosiyanasiyana. Komanso nkhanizo mmene zimakambidwa zimamveka kuti ma arrest warrant amenewa panalinso dzina la mayi Jessie Kabwila omwe ndi spokesperson wa chipani cha Malawi Congress Party. Ndiye lero Monday pa 15 December 2025 mayi Jessie Kabwila adakadzipereka ku likulu la apolisi ku Area 30 mu mzinda wa Lilongwe kuti akamve kuti kodi milandu yake ndi ya mtundu wanji. Ndiye pano pa Nyasa VoiceBox tabwera ndi bambo Emmanuel Luleya Makatani amene akunena kuti mayi Jessie Kabwila takulandirani kuno ku Area 30 khalani omasuka. Pali mafunso awiri atatu amene inuyo mukufuna kuti aMalawi muwayankhe pa bwalo la milandu. Tikhale limodzi pano pa Nyasa VoiceBox timve kuti Mr Makatani ayimaliza bwanji nkhani imeneyi ndipo akamaliza timati musangochoka mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa VoiceBox. Chabwino, chabwino, chabwino. Kumeneko ndi kuyimba kwa azimayi amasintha akuti takulandirani. Takulandirani kuli ngadzi, takulandirani ku Area 30 ku Lilongwe, kayanso tikulandirani kuyenera ine sindikudziwa. Chidzukulu cha Mayi Mzunga Emmanuel Luleya Makatani kuchokera ku capital city ya Ndeka koma Nsolundu ndiye ineyo. Ndidzalangiza, ndidzanena, ndidzadzudzula malingana ndi zinthuzo mmene zilili posatengera kuti ili ndi boma kapena mpingo kapena timu ya mpira koma kungozinena zinthuzo mmene zilili. Wiki ino ndi ya Malawi Congress Party chifukwa ndidakamba nkhani mmbuyomu kuti malo muliwo tsiku lina tidzapezeka ndili ineyo kapena ifeyo kapena awo malingana ndi mmene inuyo ntchito mukuigwirira. Koma muyembekeze kuti mukadzangotuluka m'bomamu kwanu ndi kundende, kwanu ndi kukhoti, kwanu ndi kupolisi kukayankha maya kukayankha mayankho pa zachibwana, pa za mchombolende zimene munanchita m'Malawi. Ndimafuna anthu ayamikire mayi Jessie Kabwila chifukwa chodziwa kuti apolisi akuwasakasaka, okha nkunyamuka ndi mapazi awo kukadzipereka. Ndiye ndimanena kuti aa kodi malamulo mwayamba kuwadziwa lero? Chadza ndi yani tsopano? Ayi takulandirani. Mukhale omasuka ku Lingadzi. Mukhale omasuka ku Area 30. Muyankhe mafunso bwino bwino mopanda kuphophonyaphophonya ngati muja mayi mmatiyankhulira pa Facebook. Ngati muja chisankho chidali mkati mmatilankhulira mmatilalatira amalawi kukhala ngati ife anthu opanda nzeru. Leronso ndikukupemphani mayi Jessie Kabwila, a Vitumbiko Mumba mukhale omasuka ku Area 30 kuyankha mafunso. Mukapitanso ku khoti mukakhalenso mukakhalenso omasuka kuyankha mafunso. Dziko limanamiza, dziko limanyengeza. Ukakhala pakati pa anthu umadziona ngati kuti iwe ndi dolo kapena iwe ndi shasha, koma lamulo limakuitana wekha nkumenenso umakayankha. Ndi zimene ndidakuyankhulani mayi Jessie Kabwila pa Facebook mukuyankhula ndithu zokhala ngati zosakhala bwino ku dziko la Malawi. Ndidanena kuti koma izi mayi tsiku lina mudzayankha. Padali wena amene ankandiyankha, kumandiyankhula, koma ndidanena kuti izi ndikunenazi, ine ndi mulangizi, ndi mfumu ya ndodo, ndimanena zinthuzo mmene zilili, sindimaonjezera, sindimachepetsa. Koma kupangira pammawa mukadzayamba kuyitanidwa, isadzakhale nkhani. Akeni Nsonda, bambo wanga, achimwene akulu amfumu, nanunso konzekani, chifukwa zoyankhulayankhula zimachuluka. Ndimafuna nnene kuti dziko limayendetsedwa mwadongosolo. Sikuti dziko iweyo ukasankhidwa kuti iwe kaya ndi nduna, kaya ndiwe MP, kaya ndiwe ndani, iweyo ndi dolo. Ayi, sizimakhala choncho. Zimafunika ulemekeze, zimafunika maufulu anthu ena agwire ntchito. Koma ndaona makamaka nthawi yachisankho iyi, bambo Vitumbiko Mumba, mayi Jesse Kabwira, ayi ndithu, mudalankhula kotha mawu. Ndimafuna kunena kuti ku inbox kwanga kuli akuluakulu ena a Malawi Congress Party amene akunena kuti iye ayi, inu tikumenyera ufulu la mfumu ya ndodo, nanga taona ni mmene zikukhaliramo. Boma la Peter Mutharika likufuna lidzizunza anthu. Taona ndilatenga Vitumbiko Mumba, a Richard Chimwendo Banda, aujeni amayi Jesse Kabwira, ma prominent figure amene wamakamaka kumeneko ku chipani cha Malawi Congress Party komanso ku dziko. Kodi zikukhala bwanji? Kodi ndale za ku Malawi zikuyenda bwanji? Ndikunena kuti yankho losavuta, tilemekeze malamulo. Joseph Nkasa adayimba kuti tisunge bata, tilemekeze malamulo, tilemekeze dziko. Malankhulidwe amene mudalankhula Vitumbiko Mumba chisankho chili mkati, malankhulidwe amene amalankhulidwa mayi Jesse Kabwira chisankho chili mkati, malankhulidwe amene ajawo, ndimafuna ndikuwuzeni Amalawi kunena kuti anali ndi kuthekera kudzetsa mpungwepungwe mdziko muno, anali ndi kuthekera kudzetsa nkhondo mdziko muno. Muyang'ane ku Mozambiki, ku Rwanda, ku Burundi, komanso angakhale ku Democratic Republic of Congo, komanso maiko anzathu akunja, nkhondo imayambika chifukwa cha mayankhulidwe achibwana ngati amene amayankhula mayi Jesse Kabwira, ngati mayankhulidwe amene amayankhulidwa amayankhula Vitumbiko Mumba. Mayankhulidwe amene aja tili mkati mwa chisankho ndi mayankhulidwe olakwika kwambiri. Chisankho chija chinkayikidwa pa bodi, aliyense nkumaona kuti chisankho chikuyenda chonchi, chonchi, chonchi. Ndipo Annabel Mtalimanja adanena kunena kuti chisankho chitu aliyense azichiona mmene chikuyendera, sipakhalanso ma bias ena aliwonse. Ndipo zinthu zija zimachitika, chipani china chilichonse chimaona. Tinaona zipani zina zikufulumira kuvomereza. Ndiyamikire kwambiri Dr Dalitso Kabambe, president wa chipani cha UTM, kubwera pa mbalambanda nkuvomereza kunena kuti iyayi, mmene zikuyendera, Professor Mutharika akupambana, ifeyo tivomereze. Ndiyamikire kwambiri mayi Joyce Banda achipani cha PP kubwera pa pulpit nkuvomereza kunena kuti iyayi, chisankho cha pamene chikuonekera chikugwera ku chipani cha DPP ndi Professor Peter Mutharika. Ndiyamikire kwambiri former president wa chipani cha UDF, Dr Bakili Muluzi, amene adabweretsa democracy mdziko muno nkuchita kwagunyuza Achakwera kuti e, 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 kulitu moyo wina kuseriku, utatha upurezidenti inunso mukhoza kukhala mfulu. Izi zimene zililimu apapa, tavomerezani, ngakhale Achakwera adaphuphaphupha kukhala ngati akupita ku khoti, koma chilungamo adachidziwa kuti ine zinthu zandivuta. Koma awawa a Vitumbiko Mumba ndi amayi Jesse Kabwira adavutika nalo dziko la Malawi kuliyankhula, kufuna kusokoneza anthu kuti anyamata adzikwanjaja abwerenso poyera. Zimene zija Malawi mwina timadziwa mosiyana, zinali ndi kuthekera kuyambisa nkhondo ya chipachiweniweni mdziko muno. Ndimuyamikirenso kwambiri president wa ku Botswana, kodi amene dzina lake langondithawa pang'ono, adabwera mdziko muno nkudzanena kuti mwina zinthu mmene zikuyendera sizikuyenda bwino, koma aloleni Amalawi akhale ndi ufulu osankha chimene ali nacho. Achakwera ndi mayi akunyumba kwawo ali apo akumvetsera. Ndipo mwana amene ujayo, Mulungu amusungire moyo wautali, chifukwa atamuona kuti ndi gulu limodzi la president uyu wa ku Burkina Faso, Traore, amene akufuna kukonza maiko awo, komanso pakukonza maiko awo akufuna kuthandiza kunkonza Africa uno. Ndiye lero mayi Jesse Kabwira ndi a Vitumbiko Mumba ali ku Area 30 kukayankha mafunso awiri atatu, sizachilendo. Ndimafuna nnene kuti dziko la Malawi lisawamvere chisoni anthu awa, chifukwa anthu awa ndi amene akadabweretsa nkhondo mdziko muno. Molomoti anthu akuvutika ndi njala, akuvutika ndi umphawi osiyanasiyana, tikanakhala tikuvutikanso ndi nkhondo. Dziko lino Mulungu analidalitsa, kulidalitsa kwake nkusakhala nkhondo, koma ndi dziko la umphawi kwambiri pa dziko lapansi. Ndi dziko limene zinthu sizikuyenda bwino mdziko munomo pa dziko lapansi chifukwa cha utsogoleri opusa, onunkha, opanda nzeru umene wachoka wa Chakwera ndi Malawi Congress Party. Amene wawa achina Jesse Kabwirawa. Akayankhe milandu, ndipo milandu imeneja, ndikuwuzeni, ndi ikuluikulu imene imadzetsa mavuto mdziko. Inuyo musawamvere chisoni amene ajawo, chifukwa chonena kuti lero linu ndine tikanakhala tikuthawa timabulangete tathu, timajojeti tathu, timaandaweya tathu tili m'manja, ana ali kumbuyo, kuthawa nkhondo ngati muja mmene amachitira ku Chikwawa, ku Msanje, kumathawa madzi. Imene chatu ndi nkhondo imachitika kumene kujakoyi, kumathawa madzi, kumakwera m'mitengo, ikanakhala ili nkhondo ya mfuti. Tsopano awa yakwana nthawi yoti akayankhe mafunso, osawamvera chisoni. Ineyo tu ngati mfumu ya ndodo, chidzukulu cha mayi Mzunga Emmanuel Leya Makatani, ndikunena kuti takulandirani ku Area 30, muyankhe mafunsowo mofunika. Ife amasi iliwonyati tasongana pa abusa kuko akristu kuko ife tonse kuyati inunase takulandirani kuno. Waitana. Mukhale omasuka, mayi Jese Kabwira. Mukhale omasuka, Vitumbiko Mumba. Mukhale omasuka, Richard Chimwendo Banda, kuyankha mafunso a Malawi amene kudzera kwa polisi mufunsidwa mpaka ku khoti. Zibwana zimene mudachita zija, zibwana zimene munkatitenga dziko la Malawi ngati la kunyumba kwanu, leroli nthawi yakwana. Ndikunena kuti mukhale omasuka kukayankha mafunso kumeneko. Ifenso tili nawo mafunso amene tikaona kuti ku polisi kwaphonyesa, tiziwathandizira kukufunsani, chifukwa dziko lino ndi lathu. Munalitenga ngati la kunyumba kwanu, munalitenga ngati kuti la kumudzi kwanu. Iyayi, iyayi, dzikoli latonse Malawi. A Richard Chimwendo Banda, nakhala ndi kuyankhulani kuti iyayi, tayesani kukonza izi ndi izi, koma zidakanika. Bambo Chakwera, ndidakhala ndi kuyankhulani kuti tayesani kukonza izi ndi izi. Dziko la Malawi silikusamala za chipani, koma zikusamala za m'mimba mwake, zikusamala kuti ana apite ku sukulu. Mudaziona ngati zinthu zija zachibwana. Kubweranso chisankho, kuti chisankho chija Amalawi asankha Professor Peter Mutharika, inuyo ndi amene mukukolezera moto mayi Jessica Kabwira komanso Vitumbiko Mumba kuti we got it. Chani chimene you got it? Zachibwana zenizeni, kufuna kusokoneza mtendere umene tili nawowa. Kodi taonani ngati pano patikugonera mango, pamene zinthu tikunena kuti ibe zikuyenda bwino, pamene nthawi imeneja timagonera chitedze? Mukuganiza kuti kukanakhalanso nkhondo, zinthu zikanayenda bwanji mdziko muno? Professor Peter Mutharika amene mwayandikana naye, muuzeni agwire ntchito mwa mtambasale. Ine ngati mfumu ya ndodo ndazinzanga tili naye nganganga, tione kuti kodi kagwiridwe kake ka ntchito kali bwanji. Koma watipatsa green light kuti zinthu akufuna aziyendetse bwino mdziko muno. Fetereza, ndikukamba pano, kudera limene ndili pakali pano akuthira fetereza, osati sokagula ku butchale, iyayi, ogulidwa mmene zinthu zimayenera kukhalira. Chimanga chayamba kupezeka, mafuta mafuta a galimoto ndiye paja MCP azathu aja ankati ngambwe ngambwe. Pano panso tikunena kuti mafuta aja dziko muno ndi ngambwe ngambwe, kukhala ngatitu kaya ndi kunyumba kwa Mutharika, kaya ndikuti kuli mpopeno tsopano wa mafuta. Kutako posachedwa apa anthu azisamba no mafuta, kusonyeza kuti mafuta tsopano si nkhani. Pamene ena amati government to government, zachibwana zenizeni, palibe chimene chidachitika. Koma nkhani imene ndikukamba pano ndiyonena kuti mmene ndimatulutsa audio yanga dzana litaliro, aVitumbiko Mumba atangoatenga kumene, ndidanena kuti Richard Chimwendo Banda, konzeka. Lero linso mundilole kuti ndinene kuti a Moses Kunkuyu komanso Kamajekete, konzekani kukayankhanso mafunso. Chidzukulu cha mayi Mzunga Emmanuel Leya Makatani, mpalamata mpalamata mpalamatabwa, nsema mitondo, inetu zamantha zanuzo tundeyayi, ine sindimapanga nawo. Ine chimene ndimachinena ndi chimenecho, chifukwa anthu inu tinakulangizani, koma munakonda kugwiritsa ntchito dziko la Malawi ngati la kunyumba kwanu. Moses Kunkuyu, konzeka. Kamajekete, konzeka kukayankha mafunso kuchokera ku capital city ya Ndeka koma Msolundu. Emmanuel Leya Makatani, mpalamatabwa, msema mitondo. Tikakulandirani ku Area 30 pokayankha mafunso. Mukandifunanso ndikuperekezani ndi azinzanga komanso la Malawi tonse tikhonza kukuperekezani kuti mafunso mukayankhe. Ndikunena kuti konzekani.